Bokajan Forest Range angkang Bormanthi Bay arong along edon teron ahem habit ingnar kephangnopi abirta kilongpon. Nilituma perang ke pen birta kirip dun long atengke Bormanthi Bay arong Siv Mandir adung edon ahem jiten teron ahem kedam tanga jo por phai sia por malom habit ingnar adilung dam si paisong tedaksi munit kedo ahem arpong phangnopi thailo. Bonda kopai ke meatum alang litum thang thelang athela so aporahut arki arjulong si ladak ke do tum anke amithang apran ka chepajok ji aphan pura inut e hor kat si apran chepajok ponlo aphi te bok terai atum arjudulong si ingnam rai ko masai khi atum aphan birta pachini ponsi chiraprin pensi hung ponlo teron hema soratum pen ke thandu na ting pulote labangso habit ingnar to wepen pajoni lo kevang ke chenga jo ke adung het ke do jangphong athe un an cholik si cholo lapen arongta pakrep duplo bonta kedamtang labangso ajo abang ke jangphong athe avedermat si hema bangsi phalangno tikang no pusi pachini pon lasi rong asor pen isi chuning riduna bangke Bokajan Forest lapen kethe kiding atum labangso teron hem asor ke kiduk det lapen kadure det atum apotsi ahem ka chikim thuji aphan sarkar pen masap akera pipona sonte mesenji athe lason atum aphan ke keravek nangji sidami a oddo mate fana matsi doputa pachini dontu we ingnar ke bang do la baji krihini alom don phone du asochiri ta du asi tuwe la pupen bang ma hemang khlang no kang lo la pen pajuni lo ke bang ke phas ajo ke bang ma ke thar jang phong chili kang la pen jang phong arong da timur kang phit lo la pen la patowe bang ke jang phong da hijuk lo la pen la pu jang phong bang ke thia we ma hem bang sing panu thu lo munit tong ke thang thelang thang the munit bang ke la su bang hot kat la ma thang the de lo la phi ko munit tum dak long te bok tarai teng bang si ki hung mun thulong lo bang wer ma prang dal son aprang ke bang sta me dak la hem bang ke na phlang no ni pilang pini si fas la forest department do bang man bang welang la tung ke to ya jo ke hung pini horang chira bande mo la hung tang ya da phi si la tung bang na ke le ke Bokajan penanan terang karbing long life